нэһилиэккэ эмиэ туох улахан элбэх ойууттар олорон үөскээн олорон ааспыттарын гына кэпсэнэн суруйуллар ол курдук дьэ бу манна хоту өттүбүтүгэр аҕыйах километр сэттэ-алта километрга оҕус уута диэн сир баар уол онно буоллаҕына дьэ холобур биир бириэмэҕэ тоҕуска тиийэ тиийэ ойуун кыыран түмсэн Просто билиҥҥини өйдөөтөххө чэ күрэхтэспит курдуктар дойдулара баар холобур. Онтон бу оҕуруу көттүүбүтүгэр Мадамчаай эҥэр ити Кулудьума эҥэринэн аатырбыт Аха иһигэр улахан биир ытыктанар аатырбыт ойуун баар Малыыда ойуун диэн кырдьаҕас. Уол кини үһүйээннэриттэн онно-манна аахпыппыттан өйдүүрбүн аҕай аһырдатыам. Дьэ уол Малыыда ойууммут төрдө ким эрэ диэн бу дьүлэйгэ ити уол онно олорбут аатын өйдөөбөппүн биир улахан ойуун олорбут. Уол ойуун сааһыран кырдьан баран Нам улууһугар биир баай киһи оҕото ыалдьыбыта ол онно ыҥырыыга баран баран биир ханначчыт уол баарын көрөн хайдах эрэ сөбүлүүр уонна уол оҕолорун кыыстарын эмтээн үтүөрдэригэр онно кутурук суп курдук оҥостор уонна уолу уостарынан сөбүлүү көрөн чэ миэхэ бу энньэбэр туохпар Арай бу уолу миэхэ биэрин диэн хайаан көрдөөн ылан уол уолу иитэ кэлэн манна уол уола ити кырдьаҕас Малыыда ойуун диэн улаатан хайыыр. Уол Малыыда ойууммут холобур көрүү көрүүнэ түһээн уонна дьэ туохтуур үөһэттэн Уруобуна уол Маранчаайы ортотугар баар буола түһэн баран дьэ туохтуур дьэ көрүү көрдүм түүрээтим аны төһүү сылынан бу Марамчаайыбытын уонна ити кулуннааҕы ээ кулдьуманы аатын ким эрэ диирэ урукку аататын буоллаҕа ити эҥэри Оҕус диэтэххэ эмиэ төбөтө тойо суох курдук чэ оҕус дуу абааһы дуу туох дуу сибиэн дуу курдук кэлэн бу Манымтээни уонна ити аттынааҕы тугу барытын хара буорунан тибиирэн истэр диир. Кырдьык онтуга ити били бастакы тыраахтар кэлэрин иҥин хайаан көрбүт эбит Уоннаттан холобур айас барыытын саҕана туохтуур дьэ мин туох диир өллөхпүнэ бу тумуспар тахсыахтаахпын ону буоллаҕына миигин бу тугу кэтэх өттүнэн күрүөлээмээрин ортотунан аһараарын аннынан диэбитин ону ол онно олорор биир киһи холобур туохтуур ону ылыммакка быһа кэтэх өттүнэн быһа былыргы туох күрүөнү тутан биспит уол киһи уол да күһүн туох кини өлөр дуу уола дуу эмиэ курдук өлөн хаалар дьэ уонна ити уопсайынан ойууттар сиэмэх эҥин ойууттар диэн ноҕуруотун хайыыллар эбит дьэ ити туохха ровно эмиэ ити Манамчааҥҥа бэйэтигэр духовитан биир дьаадьаҥы эмиэ киһи олорбут оттуу сылдьан кыраабылын угун оҥосто олорон дэлби хайдах дэлби эт сиэн баҕарбыт аһыгар хаһааҥҥы хараҕын аалыытаабыл ону оччолорго Андыгын киллэрэр эбит, ол онно холобур анды буҕа устар үһү да уонна саата эбэ суох туохта туохтаан. Уонна уол оҕонньор Малыыда уҥуоҕар тахсан көрдөөн мин эһээ Малыыда миэхэ көмөлөс андыта үүрэн күрүйэн таһааран биэр эрэ диэн көрдөһөр ону кырдьык да уол кыраабылын уктаран баран Отун мунньаары эрэ таара отуга маны килиибиир үһү. Көрбүтэ анды төбөтө көстөн олорор үһү. Ону кыраабылынан төбөҕө охсон өлөрөр уонна оппуйугар анды оҕолор онно таххыбыттар. Ону барытын уончан дьону ордук хайаан быыта аһынан эмээхинээн таххан күөстэнэн тэһииллэр. Онтон үгү күнү аасыы тутуйаттан эмээхинэ туох диир. Уонна тут-тут дьэ диэн Хотоҥҥо таһаара көрдүбүттэрэ оҕотох ынахтаахтар эбит онтуойдара өлөн хаалбыт. Уол онтуойун тугун төлөбүрүн ылбыт диэх курдук аны буоллаҕына былыр-былыргаттан туох туох диэх Онтон үтүөнү үтүө дьыала диэбит курдук былыр даҕаны туохтууллар эбит. Дьэ бу эстибит, быстыбыт туох да киирбэт дьоно диэн курдук нэһилиэк курдук көмө быһыытынан эдэр сүөһүнү иккини хаһы биэрбиттэр. Онтон хахханан чэ ынахтара да өллөр, сүөһүлэрэ астара биллибэтэх. Уонна биир уомалыта киэнэ туох баар чэ Үөһэттэн туохтуур, Дьөһөгөй оҕотун түһэрэр, дьон уол биир сиэлиттэн кутуругар кутуругун төбөтүгэр тиийэ барыта сиэл курдук туохтаах кулунчук курдук тиһэ дьон туора буотун остуйа курдук улаата иһитиитин хаҕаны буотун абытайдык туох буолар. Атыыр буолан дьэ бүөр боҕолунар буотун сүүһүнэн сүүстэн тахха үөрдээх сылгыланар хайыыр онтон үөһэттэн көрдүүллэр чэ бу туохтуур дьону сүүс тугу ээ уо алҕаатым туох эбит бу Амма Амма уҥуор кэлэн биир баай ылар кэпсэтии атастаһыы быһыытынан буолуо уоланар аны буола туохтуур Атыырын илдьэ бараайым өттүнэн атыытыгар туох иһин туттарбакка таххан куотан хаалан хаалар. Иннинэн уол тугу 100 тугу сыл биэни сылгыны үүрэн илдьэ бараллар. Уол атыыра дьэ кэнники туохтаан уол онтон дьэ сылгылара сылгы сүөһү үһүйээн курдук буолла дии. Суох кэм эбит ол онтон дьэ сылгыланан сүөһүлэнэн һай-һаат диэн барбыттар эбит. Онно эбээ туох Ити дьэ бу били биһиги аны бархааттыбытыгар Дэллиэ этиҥэр Дэллиэ Баатыр сарыгыттан Дэллиэ өкө быһа түһүүгэ Һэдэн диэн кыра алаас баар хадьа өттүгэр туохтаах Былыр оҕо сылдьан сылдьан көрөр эбитик киһи уҥуохтара игин мас билигин да бааллар элээмэнэ тураллар. Ону онно биир улахан эмиэ кырдьаҕас ойуун олорбут эбит. Ол киһи кыыһа өлөн хаалаахтаабытын дьэ үс сылы быһа көмпөтөх уол араҕас дьиэ курдук туттан манан хайаабыт. Онно олордубут. Ону хайдах былыр араҥастаан иҥин биһэллэрэ сыттымар суох буолар буоллаҕа дуу. Арай үнүрүүн телевизорга көрдөрбүттэрэ ханна этэй доҕордьуокка. Кытайдар диэҥҥэ тоххайыдын. Бу биһиги Биир дьээдьэ убайын харайбакка сытар, дьиэтин иһигэр кыраас баатык маны хоруопка сытар. Икки сыл буолла кыайан көрбөккөбүт. Үптэрэ-харчылара суох быһыылаах, ону буоллаҕына ити оҕустаахтар дии маннык ньалыгар муостаах. Оннугу хантым сүүс дуу хас дуу оҕуһу хайаатахпына эрэ көмөр кыахтаахпыт дииллэр. Дьэ, ону санаан биэр. Ону буоллаҕына туохтууллар эбит. Билиҥҥи кэммит Укол биэрэллэр, чокуруй чонтуйбут подростактар диэбитик. Массытыкына тыһыта кэлэ үс хас уол испириинэн уол өлө сытар икки-үс сыллаах укол биэрэллэр эбит. Киһиэхэ биэрэр. Онтуйдар туора хатаран биһэр курдук. Мумия курдук оҕорон биһэр. Ол курдук да сытар эбит. Ол курдук эмиэ баар эбит. Дьэ олоххо да арааһына баар. Ону туохтууллар. Чуол Киммит удаа ойууммут кыыһын тугар кэпсэ аныгы үйэҕэ 60 сыллар кэннэ 63 сыллардаах индики эбитэ буолуо. Холобур бу манна биһи отчуттарбыт сылдьаллар ити Бүөтүр Уокап диэн Өлөөн Тимчиэс убайа куораттан Федоров Михайло уола Вова эдьиийинэн Ольга диэн кыыстыын сайын кэлэн оттоһоллор этэ кэлэ убайым холобур ону онно сылдьыар мин убайым ону ону сураҕын кэпсииллэр этэ ити дьоннор сайын чэй мас кураанах маһы хомуйуохтарын сүрэҕэлдьээннэр киһиҥ уоттан дьэ мантан ааттаах холкуоспут диэн ол куорат Вова этэринэн ону киллэрэн оттон чэй оргутан ылаллар эҥин эбит дьэ айылҕаабат буоллахтаах үөрэх барбатах буоллаҕа буолуо. Ону аны киһи уҥан эмиэ хаһан көрөллөр эбит. Миэхэ холобур убайым биирдэ буобалаах хайаабыттара диэн ол көрдөрбүтэ үрүҥ көмүс бу маннык үчүгэй байкур барыта уһуор ханна тиийбитин билигин эбитэ буолуо убаайбыт куттана диэбит киһи холобур дьэ ол курдук хаалбыта ону уол истэр буоллахтара дии кинилэр эмиэ бу манна дьэ уол туох таҥастаах аптаах баай киһи кыыһа буолуо тугу эмэ ылаарылар Хаһыаты оҥостон таххыбыттара үрдэ барыта уһуллан хаалбыт. Инньэ уута үлэтэ эбэт. Наадох сыттын диэбиттэр. Оҕотук үрдэ уһуллубутунан билиҥҥээҥҥэ дылы турар буо дойду. Онон ити кэпсээн үһүйээннэр киһим барыта уһулларынар холобур ити улахан ойууттарын Буллара сатаабатахтарына хаспыттарын да иһин дьиҥэр булларыахтаахтар. Аты иһигэр хастаран иһиэхтээхтэр бу хайдах тутэ матайдара элбэх. Бэҕэһээҥҥи дылы манна кэпсээбиттэрэ тутуу көрдөрбүттэрэ диики. Көрбүөччү дьон иһин кэпсээбиттэрин интэриэһинэй баайдык кэпсээбиттэрэ. Ити холобур ойуунун үс туохтаах стадиялаах курдук. Төһөнөн туга 12-стэрэ аамай улахан буолар быһыылаах. Ону ити ким эрэ диэн ойууттар тойонноро буола сылдьар киһини кэпсээбитэ. Уонна ити ким холобур Дуранова уола иһин кытта бааллар игин этэ. Дьэ онон биһиги нэһилиэкпит ити күүстээх дьонунан ойууннарынан Туохтаан тэнийэн тымыр барыта туохтаах буолар. Олох бэйэтин айыыта буолуо, онон киһи оннук дьоннор олорбуттарынан киһи туох да диэн хайаабат. Аны бу этэллэр ээ, ити холобур ойууттарын үйэ хаас хас эрэ үйэ устата холобур дьонун-сэргэтин барытын араҥаччылыы хайыы ыытар кыахтаахтар буолар эбит. Онон ити уол дьоммут биһигини билигин Аччылаайа туохтаах көмүскэһэ да сатар буолуохтарын киһи сөп курдук өйдөбүлгэ кэлэр. Өссө биири ити кэнники туох бары эбэрдээҕим. Ити биһиги эдэбитигэр сытар кырдьаҕас холобур туох Тугу эрэ кэпсэнэринэн холобур ити сытан кини тугу баҕарар оҥоруон холобур биһиги нэһилиэкпитин тугу эмэ көмүскэһиэн сөп эбэтэр туох эмэ киһи иҥин өлөр буоллаҕына холобур дүҥүрэ тыаһыыр Ити мин кыра эрдэхпинэ Ньохчоонов Николай Ивановы кытта аҕам бааттыы чараҥар бостууктууллар. Уол бостууктуур кэмҥэ аайы мин онно хоно сылдьабыт. Ону оҕонньоттор һэп буола-буола Арыылаахха баран кэлэллэр. Онно биирдэ да баран маннанар эрдэ кэлэбит диэн бааттара да мин кэтэс да кэтэс киэһэ бэйэм аһаабыта буоллум. Утуйуу чааһа буолла хайаата кэлбэттэр оттон хайыахпыный таата олоруом киирэн симэсиим уматтыбыта буолан ытан симмитим өр баҕайы бүтээ аала умаппатым куттанан оҕо киһи куттанар буолла ону сыттахпына хуорхааныга борос тиитиэхпэр да киирэ сатабын аны туох эрэ ити кэнники санаа хайтаха туох эрэ тыас баара туох кэнники Өйдөөтөххүнэ ол дүҥүрбүт тыаһа иһиллэр эбит дуу, санаабыттан иһиллибитэ дуу, кырдьык иһиллэр эбитэ дуу. Онтон ол кэнниттэн туох буолбутун билбэтим. Обычно суруйаллар ити уһуйааҥҥа тииҥ үлээринэ дүҥүр игин тыаһа иһиллэр дииллэр. Ону ити уол арааһа кими тугун истибитэҕин гынан дьэ истэн турабын. Ити холобур буолбут түгэнтэ ити сиэринэн гиэнэ ити тугу Хаары таххыбыттара эмиэ чуолкай кырдьык. Онно ити ойууннарын хас эмэ үйэ тухары дойдуларын араҥаччылыахтарын сөп. Онон биһигини баҕар ити биһиги баар кырдьаҕастарбыт араҥаччылыы көмүскүү да сытар буолуохтара көҥүлэ. Онон былыргы ити туох туох сэһэннэр ити удаҕаттар ойууннары Киһи итэҕэйиэн сөп диэн түмүктүүбүн.